Kita akan bagi wilayah. Lu jangan ganggu gua. Dan gua nggak akan ganggu lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi Pak Haji. Alhamdulillah, Neng Sari akhirnya datang juga kan. Neng Sari, gelangnya teh yang dari Akang kenapa nggak dipakai? Kurang bagus ya? Enggak kok, Kang. Sari cuma nggak suka aja pakai gelang. Gitu ya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh. Haji. Oh ya, Neng Sari udah antarin es jeruknya buat Debbie belum? Udah, Bang. Tapi tadi yang minum Bang Ismet. Ismet ini cari masalah sama saya nih. Bang, Bang. Tapi tadi es jeruknya belum dibayar. Ya nggak bisa itu, Neng. Neng harus minta sama Ismet. Kan Ismet yang minum. Masa saya yang harus bayar? Tapi kan... Ya nggak bisa, Neng. Nggak bisa. Mau kemana, Pak? Mau kemana buru-buru? Bapak kan yang pesan minumannya. Berarti Bapak juga yang harus bayar. Nah, itu tahu. Longo. Jaga sikap. Ini warung saya. Iya, Pak Haji. Tok. Kalau lu masalah sama Ismet, lu kelarin berdua. Jangan lu ngerugiin orang lain. Iya, Bang Ovi. Bayar dah. Ini saya mau bayar, Bang. Maaf ya, Neng Sari. Ya udah kalau begitu saya permisi. Haji, Bang Ovi. Iya, Pak Toto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nok, jangan selesaiin masalah pakai kekerasan. Tapi kan, Kang. Sabar. Iya, Kang. Sabar. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Biba. Iya, Bule. Bule mau nanya sesuatu sama Mbak Biba. Boleh, tanya apa? Bagaimana pernikahannya Pak Yusuf di Bandung? Udah Bule tebak. Pasti itu. Pasti Pak Yusuf nggak bahagia toh. Pasti Pak Yusuf tuh kepikiran sama Bule toh. Ayo ngamang. Bule, tapi kalau yang saya lihat... Lo nggak usah dilihat. Bule itu cuman minta Mbak Biba buat jujur. Ngomong aja. Ayo. Itu gimana? Wanita yang bernama Halimah itu parasnya B aja toh. Nggak seglowing wajah Bule toh. Ayo jujur aja. Kalau menurut saya sih Bule untuk hal yang itu ya... Mbak Biba, lah terus gimana itu ceritanya kok mereka bisa ketemu? Awal ceritanya ki piye? Mulo bukone preang Bule. Nin, gimana? Bang Rohmat makin hari tuh makin suka-suka dia aja. Kasihan para pedagang. Mereka semua udah memberikan retribusi, tapi malah hak mereka diabaikan gitu aja. Terus sekarang lo gimana? Kapan lo mau ngerebut pasar makmur? Belum tahu, Nin. Makasih informasinya. Lo hati-hati, gue cabut dulu. Lo mau kemana? Gue mau sholat. Apa? Sholat? Tung, gua cariin kemana-mana, lu di mari. Udah lama gua kagak ngeliat lu baca buku tentang agama. Iya bang, saya beli di loakan. Gua kagak nanya lu beli di mana. Saya kan cuma kasih tahu. Iya. Yang penting gua demen nih sama lu kayak begini nih. Iya bang, saya pusing bang, mumet, mikirin makmur. Makanya saya mau istirahat sejenak, mau fokus ke yang lain dulu. Kayak kata Bang Apoy. Makanya saya baca kisah teladan 25 nabi dan rasul. Cakep. Lu makin cakep, jadi gua makin demen sama lu. Kenapa lu gitu? Maksud gua bukan gitu. Ya Allah, maksud gua lebih suka lah sama perubahan lu. Oh. Coba lihat buku apa? Alhamdulillah. Ajan bang. Sholat yuk. Sholat. Ya Allah, lu bener-bener udah berubah ya. Semoga lu istiqomah ya. Amin bang. Jangan berubah karena ada masalah aja. Insya Allah enggak. Yaudah, yuk sholat. Yuk. Saya... Oh, wes tak tebak. Wanita itu pasti menggait hati Pak Yusuf dengan cara-cara yang tidak benar, dengan menggunakan ilmu magis, dengan menggunakan ilmu hitam. Ayo ngomong aja ndak apa-apa. Dasar perempuan yang tidak sportif. Tahu ndak kalau di turnamen futsal wanita bernama Halimah itu sudah didiskualifikasi sejak awal loh Mbak Biba. Terus kapan Pak Yusuf pulang dari Bandung? Paman pulangnya besok boleh? Besok? Oh iya. Tapi istrinya ndak dibawa pulang ke sini toh. Istrinya ditinggal di Bandung toh. Ayo ngomong Mbak Biba, ayo diem aja, ayo ngomong. Wi, udah ngapa Wi? Si Biba baru pulang dari pasar. Dia capek kesian Wi. Ngapain sih orang lu tahan di situ? Nggak usah trigis. Apa yang saya omongin sama Mbak Biba ndak ada hubungannya sama emak. Tahu ndak, saya sama Mbak Biba lagi ngobrol tentang masa depan. Nah, kalau saya sama emak baru masa bodoh. Udah. Masih yang itu-itu juga. Udah ngapa lu sadar? Pak Yusuf kan udah nikah sama orang lain. Ngapain masih lu pikirin aja? Udah, ikhlasin. Lu bakalan dapet yang lebih bagus dari Pak Yusuf. Trigis, apa? Ya udah boleh. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Saya mau pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mbak Biba. Mari Mak. Iya Neng Biba. Waalaikumsalam. Tuh kan, gara-gara Mak, Mbak Biba jadi buru-buru pulang ke rumahnya. Mak tahu ndak, yang lain itu pada punya aura positif, emak doang yang auranya mistis. Mbak Biba kalau kelamaan lihat emak, wah takut lama-lama jadi sumeng. Lu, Pak Usup yang kawin lu jadi marah-marah sama gua lu. Mak, jangan ikut campur urusan orang lain. Hidup kita masing-masing, urusan kita sendiri-sendiri. Jangan usil, Mak. Trikis. Ketom lu. Apa? Apa? Bener-bener tuh anak. Bang, ada Karel sama Berry. Apa kita habisi saja mereka berdua? Gimana, Bang? Ada nyali juga. Lo kesini cuma berdua. Gua mau kerja sama sama lo. Tujuan kita sama. Ingin Rohmat hancur. Kita akan bagi wilayah. Lu jangan ganggu gua. Dan gua nggak akan ganggu lu. Ayo ukur yang betul. Jangan sampai salah. Tarik sudut ke sudut, tepi ke tepi. Ayo. Sudah. Wan. Ya. Emang acara walimahnya Pak Usup pakai segala pelaminan? Mak, pokoknya Ana akan setting secantik mungkin. Ana yakin Pak Yusuf nggak akan kecewa. Maaf, Wan Faruk. Paman saya kan pengennya yang sederhana aja. Jadi kayaknya nggak perlu deh pakai pelaminan gini. Ayo Banawan, lagi.